Selamat sore, perkenalkan nama saya Risma, saya berasal dari Bogor. Saya mau berbagi sedikit pengalaman saya untuk suami saya yang setelah menggunakan flavanol. Setiap hari suami saya biasanya itu batuk, bisa berdurasi 15 menit karena suami saya adalah perokok. Tetapi setelah saya berikan flavanol untuk yang original dan DTM, durasi batuknya berkurang, sangat berkurang Bapak Ibu. Biasanya 15 menit, tapi hari pertama dia menggunakan 10 menit. Kemarin juga saya lihat lebih berkurang dari 10 menit. Jadi saya rasa berdampak sekali setelah minum flavanol. Terima kasih.